tuang aja ya, semuanya kita masukin. Tuh. Halo, assalamualaikum, annyeong ketemu lagi. Kali ini aku makan, ini sebenarnya mie biasa aja sih, cuman aku bikin nyemek-nyemek kayak gitu. Ini pedes banget, aku pakein saus, pakein cabai rawit merah yang aku giling sampai halus gitu, terus aku tambah juga saus gochujang ala Korea-Korea gitu. Mari kita icip, bismillahirrahmanirrahim. Wah, mantep banget nih guys pastinya. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, pedas banget. Mana ditambah sama cabai rawit. Hmm, cabainya guys. Hmm, ini aku tambahin bakso, bakso dari ikan salmon gitu sama sama ini apa ya namanya? Aku nggak tahu pokoknya dari crab gitu. Hmm, nikmat banget. Cabai rawitnya jangan lupa. Hmm, hmm. Pedas guys. Oh, gila sih ini. Hmm, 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 hmm,
Hmm, pedas banget guys. Uh, udah mau habis. Ternyata masih ada sedikit guys kuahnya. Di panci kita tuang aja ya. Semuanya kita masukin. Tuh. Hmm. Hmm. Uh, kasih cabai guys. Uh. Hmm. Hmm. Ah, bakso terakhir guys. Pedes banget sampai keringetan. Uh, mantap banget. Hmm. Bakso terakhir, cabai terakhir. Gila sih. Hmm. Pedes banget. Hmm. Hmm. Habis guys. Alhamdulillah. Udah habis ini nikmat banget. Pedesnya luar biasa, nampol banget guys.
Sampai ketemu di video berikutnya ya guys. Jangan lupa like, subscribe, and share videonya. Bye bye. Assalamualaikum.